Улатӑрта ҫак кунсенче «Аваллӑх Тӑван ҫӗршывшӑн ӗҫлени» иккӗмӗш вӗренӳ форумӗ иртрӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнине халалласа йӗркеленӗ. Республикӑра вӗренӳ проекчӗ мӗнле пурнӑҫа кӗрет, вӗренекенсем унта пуҫаруллӑ хутшӑнаҫҫӗ-и? Малалла тӗплӗнрех. Несӗлсем – пирӗн истори. Вӗсем ҫинчен манма юрамасть. Кашни ачана хӑйӗн тӑван тӑрӑхӗн историне хисеплеме вӗрентмелле. Форум уҫӑлнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӑваш халӑхӗн культури тата йӑли-йӗрки пуян пулнине каларӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ламран лама куҫакан пуянлӑха куҫ пек упрамалла. Кунта вара пурин те тӑрӑшса ӗҫлемелле. Педагогсене чӑн-чӑн патриотла воспитани пама «Аваллӑх Тӑван ҫӗршывшӑн ӗҫлени» форум та пысӑк пулӑшу парать. Улатӑр вара федераци проекчӗн сӑнав ӗҫӗ пулчӗ. Ҫак хулара ӑна ӗҫлеме пуҫарни те ахальтен мар. Чылайӑшӗ Улатӑр хулине Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи православи центрӗ теҫҫӗ. Ҫак ӗҫре хулари пачӑшкӑсем те пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Вӗренӳ курсӗн хашакӗнче ачасем тӑван ен культурине анлӑ вӗренӗҫ. Вӗрентекенсем республикӑри паллӑ ҫынсем ҫинчен тӗплӗнрех каласа парӗҫ. Ачасене искусство чӗлхипе тата ӳнер тӗнчипе те паллаштарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Улатӑр хулинчи педагогсемпе те тӗл пулса калаҫрӗ. Шкул ачисене патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне мӗнле хатӗрлемелле, тӗрӗс професси суйласа илме мӗнле пулӑшмалла? Республикӑри вӗренӳ министерстви шкулсенче професси класӗсем йӗркелеме сӗнет. Кунта ӗнтӗ шкул тулашӗнче мероприятисем ирттерни те вырӑнлӑ пулмалла. Тӑххӑрмӗш классенче вӗренекенсенчен чылайӑшӗ спортпа туслӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ шкулти баскетбол командипе те паллашрӗ. Ачасене пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренме меллӗрех пултӑр тесен хӑтлӑ условисем туса парас ыйтӑва та хускатрӗҫ. Кӑҫал шкула валли федераци бюджетӗнчен 5 миллион тенкӗ ытла укҫа пӑхса хӑварнӑ. Укҫа-тенкӗпе ҫуртӑн тулаш енне юсӗҫ тата чӳречесене улӑштарӗҫ. 70 ҫул каялла тунӑ шкул ҫурчӗ юсав ӗҫне тахҫантанпах кӗтет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.